Toi yad asé, goijjé dé planning ítara tiní zone. Mog bagiré riport diyé dé ebar ítara tiní zonor bútottu ezzon, RSO hoó dé íbaye. Ebar ziín Mog bagir midiya ókkol asé duniyair mazé, zedún Mog bagiye midiya banaiye, ítarar midiyar mazé leké dé ARSA. Ki ARSAr fit dhoóñr, ARSAr hotá hoilé maincé dase ekká saá. ARSAr hotá hoilé loibó. ARA, Nobi, Islami Mahaz, RSO, ítarar hotá hoilé honikka no fúnibo de, no saibó. Eén hoiyóre beggín dase ARSAr loi buli hoiyóre dase ARSAr fiçor uore tulí di hóbor leikké. Leikké de leikké ebar. Ítara tó mukabela gorér, thík asé. Beinna fozoror mazé Mog bagir midiyar mazé lekér dé ki, Mog bagiye tharak bóri bóri, Mog bagir fous, Mog bagir larái sóro saman fúl fúl loiyóre dase zadde Mog bagir manúic ókkolé deikké, toi íine dase Mog bagir midiya ókkolóre riport diyé, Mog bagir midiyar mazé lamba lamba thani thani lekí lekí beggín ARSAr fiçor uore tulí der. Toi yá haré buzaitam, haré ki hoitam? Dúkabazi, beimani, munafiki cúru óite e foijjonto, zeéñttu lóti hóbor Ruáingar fúnir, e óite e foijjonto RSO hoó dé íbaye gorát asé dé yían dase fúnir ódde dekír. Te amattú haré hoitam, haré buzaitam, haré bisar ditam mor Ruáinga zati ókkol. Kintu córom man fura Ruáinga koumor nojuwan ókkolé faiyé aziya. RSO ye planning gorá, planingor fúañti fúañti Mog bagiré lagai diyé. Kiyá, ítara dase milla, eén hoiyóre ítara midiyar muúntu no hoó, mazé mazé Mog bagiré milla buli. Te ebar añára Ruáinga zati, musolman hísabe añára biccác gorí félai dhang gorí. RSO musolman eén hoiyóre biccác gorí añára bukot loi. Loile mottor dase buk saiyóre sel mari di féle. Toi yá endilla mari diyé de yían buza zadde riya. Mor báiyain, haré hoitam. Beci afsusor hotá, aziya fura Ruáinga zatir juwan ókkolólla hottó córmor hotá. Lungi félai dase Arkanottú Bangladecor ekkule sára luwa óiye larái óitte zai. Toi gura gura fuain ínoré ki hoiyum? Añára tó dhoóñr gún beggún dase nizor laif loiyóre boi roiyí. Nizor laif ore dase cúndor gorí zindigi gorí faribólla añárar ham añára gorár hoiyí. Te ebar gura fuain ínoré ki hoibá? Ze fathi óibo, ki hoibá tuáñra? Ítararé golot dóribolla, ítararé golot hoibólla honókkan rasta asé né? Éçe uddúa gura gura fuainde bidiyór mazé hoódde onorá soó. Hoódde aññí endilla adamor ói aiccíl, aiccí dé. Gom mikká óile mottor abar zaiyum Mog maribólla. Keén lage? Arkanor hókdar, tuáñra elóm foijjó de un náki elóm no foró de un? Añáttu hoité añáttu de corom lager. Elómor hotá hoidde tolla. E motta mor báiyain har hoiba. Murubbir Nur Hasan murubbir kilip an dóijje ador gorí murubbi sáb one, endilla dhoóñr dhoóñr guruf or mazé endilla añárar ziín activist dabi gorér, ziín lidar ókkol tarár fúañti beggúlla involve asó, zeén niki Thunkin sáb tará aile, Rezauddin sáb tará aile, onorá, hár boithók mazé zoóde endilla murubbi one. Te one hoitó sódde ki eçé ARU mazé ARU ká hoór maincé, buzí no farer holla hone ki hoór, beggín buzí farer, murubbi sáb. Te Ruáingga koum onorá añára báfi sailé ehón onorá añára dekídde, ebbe agir gín no dóro, yiántu zero point maredde loti, zero point maijjé loti, hone maijjé de, hone involve asé de, haré hone ki hoiyé de, hontará fúañti zaiyére maijjé de, hontará video goríyére daháiye de, dahá foittó hontaráttu koumottú foicá loibolla buli hoi, dahá foittó de ARSA tonzimottú. Daháiye hontará eçé saáiye hábe satolla sábe gañt goríyére, átiyar banadde en hoiyére, daháiye hontará ín fura uggúa dhulonor baiccé ehón koumottú, Ruáingga koumottú mani ebzo goijjé fán óigiyoi. Agor gínor hotá ebbe no hoóir, yiántu, zero point maijjé loti eriya. Toi murubbi, mazé mazé onole aile endilla gurufor mazé bout endilla one iyo hoi aiyo, añára iyo onorar gín fúni. Toi hotá hoitó mone hoódde murubbi sáb, RSO ye zeén niki Mog bagiye mariyére sára gañthi hodinor mazé zaiyére mariyére hoódde añára maijjí de, en goijjí de, en goijjí de, dui din baade abar hoódde Kukulinge aiyére ki hoiyé de, añárar sairó dhákottu Mog bagiye maijjí de militeri, ín mani beggúnottu, ozana honíkkattú naiya. Yárfore, mastor Ayub sáb endilla añára Mog bagir loi involve así, añára Mog bagir loi fúañti miliyére, Bormar hókumotoré maijjúm de, en ten mani beggín koumor muúntu ín hono aina dhól sáfa. Yárfore Kukulin tará Mog bagiré manúic diyé, endilla militerire manúic diyé, kemor mazé asé de Dil Mahamud tará haré halloi keéngorí aiyé de beggín zana asé koumottú. Yá uggúa zibá aziya yiántu dui sair fañs dinor bútore Thungin tará, Nesoilin tará Bangladecóttu video tuliyére, ziyán koumoré, ziyán hono goijjé de yiántu koumor muúntu ek fósta aina dhól sáf, eçé honikka misá hotá hoibar giya asé né? Thungin tará zaiyére Bangladecór loi nobison loi, eitara age loti deil asé de, Kiyólla mastor giya zibá Abdurracid accíl, Abdurracid Munna tarár loi, Nobi Sinna tarár loi, endilla Rezauddin tarár dá, Thungin tarár dá, beggún embol ina. Sirif ARSA re hótom goríyeré, ARSU re Nobi Song group ore muúntu aní tará ham gorón. Yían no né murubbi sáb, eçé arekkán giya asé né? Arekkán honó, mane arekkán honó lain areggúa nái. Te yíanor mazé aziya haliya ziín óiye, Thungin sáb tará ziín Bangladecór mazé zaiyeré goijjé. Ebbar ARSA re maribálla no zadiri. Eéngorí beizzoti gorí fura koumottú beizzoti ói. Fundor saddíwa loi longíyan foijjonto félaiyeré. Dún átiyar, Mog bagiye de terak bóri bóri átiyar loizar. Hódda añárar fúnir. Yíanor mazé fura koumor ekkán beizzoti. Aziya ARSA ye 2, 4, 5 bosór larái gorédde. No Mogor loi mille hoi ekkán document asé. No military hókumor loi mille hoi ekkán document asé. Fura koum, zetará muhálef gorér ítara hoór. Ítara ARSA loi giya Mog bagir loi miler, ítara óile Mog bagir dalar banai der, ar noóile hókumotor dalar banai der. Te yíanor mazé ítara ziín documentor sáñte mastor Ayub tará, Kokilin tará, Nobi Song tará, ziín fura koumor muúntu ainar dhól sáf. Thaimor uore halle halle miliyeré ham gorédde ín. Aziya ziyán óiye góthona, video, onora foto añára beggúne dekír. Yíanor mazé hondilla ekkán fura koumor beizzoti. Te yíanor mazé ziín koumor bálai no sar, koumore barbar koumor hók saá de íbare Arkanor mazé hók loibo hoó de íbare zetará barbar attack gorí gorí aiyér, zeén niki añárar elakayi Moulana Nobi Song sáb, endilla das, endilla hoitó sailé, Nondahálir Idris bái tará, endilla Mamunur Inus tará, endilla baade aró hotá hoilé te onora timor mazé bicí asé ya. Te iín fura koumor ekkán aziya ziyán óiye, fura koumor ekkán hondilla beizzoti. Te beizzoti iínor sobok honnúa bonibo de? Hone boinne hon, iínor sobok honnúa? Murubbi añárar ekkán buz diya, yían añárar Moulana Attar Kamal sáb asé, añárar Moulana Modinattú Zokir asé, Moulana Zokir sáb asé, endilla aró añárar mastor Yahya bái asé. Onora añárar ekkán buz diya, yían iínor sobok honnúa, aziya ziyán beizzoti óiye fura koumor. Eé? Ekzon duizon ARSAr de asé fouji ta asé hoileyó, yían dóra no zadde kiyólla ARSAttú ek post clear hoi diyé de, añárattú eçé añárar honó maramari no óiye, añárar honó ARSAr fouji nái, border mazé honó añára larái no gorí dite hoddinor bútor. Yían ítara clear zanai diyé. Yíanor mazé fura koumor ekkán zeilla beizzoti, zettór beizzoti óiye aziya. Sáñte Nobi Song group or hoilé hoó, Islami Mahaz or hoilé hoó, ARSUr eçé Onora mehénnot gorór, alhamdulillah, añára fúnir, onora hoddin, onora bout furana zobana loti gorí accíla, tará de asé, tarár niyot bála no, de asé, tarár fúañti onora sáñt no dór, ya zibá bála ham gorér íbar fúañti sáñt dór, mator. Te aijjó foijjonto onorár fúañti accíl de sáñt, onorár fúañti accíl de hodún alem sáf ókkol, mastor sáf ókkol, aijjó foijjonto ARSU, oinno party hoi de asé, aijjó foijjonto tará muúmikká aníbolla saár de. Te yíanor mazé hottór ekkán beizzoti aziya. Yar foró zaiyóre ki tará ítararé sáñt dibo de, ítara ze aijjó añára uggúa fouji banaiyum, aijjó hailla do, hoddinor bútore do Nur Háfez tará, endilla yar Thungin tará Bangladec zaiyóre, ítarattú aijjó niyot de, tará uggúa fouji banaiyóre ham goríbo, tará bajet banaibo, tará foicá ola ókkol, tará activist ókkol, tará elomdar ókkol, ARSAr mazé ham gorér de unottú foicá nái, un ailla accá manúic. Toi alhamdulillah, aijjó foijjonto ARSAr fouji gun deile, Arkanor bútore tarár fouji gun deile hondilla. Toi aijjó foijjonto ki koume, ítara te ki koumore endilla dúka diyat táibo de, muúntu aró dúka dibo de. Toi ítarare maincé hoto beizzoti gorí saile, toóu tarár zitiyan, tarár gán bazar. Hottór ekkán beizzoti, saddíwa loi aizon goi, edún átiyar Mog bagire di felon, odún fua cóhid gorí felon, Mog bagir di, military di, endilla aijja, yián to 2-4 bosóror bútore hodún fua cóhid gorí felaiyé. Toi ítara firi ai no faredde né, ítara ki miliyére ham gorár hotá felaiyér, ítarare to Allaye sáñt no dibo, ítarar di ham no loibo. Ítara hom az hom nizam marika tai no farer. Yián ekkán onora ze bála bála group ot asó, toi ítarare ki ar hoilé no óibo de né, Allaye hedayot no dibo de né, ítara koum besiyére ibá zindigi bór tarár fuziyan falibo de né, ítara fali aiccé yó, ze agor ze party asé, ítara yá yó ki ítarar fuziyan in, ódode yá, endilla falat táibo de né, endilla koum besiyére, endilla fura koumoré dúka diyat táibo de né, Moulana sáb. Yián ekká hoói aiyó náki, ítararor koumottú to ebbe sáf aziya haliya ziyán óiye, yiánottú uggúa dhulunor bacca foijjonto ítarattú zodi ahel giyan buddí zodi Allaye zodi ek zora zora bór zodi ítarattú zodi, kiyá zindigi bór ítara háram hái aiyé de, ítarattú Allar mazé háiya córom hodin ítarare no de, ítara zodi Allar mazé háiya córom dito buli koumor muúntu towa tilla gorí sáf gorí clear gorí Kuran dóri ítara koumor muúntu ar no aiccúm no maittum hoói ítarattú meçi bútore goli zon goi accíl. Toi ítara to muúntu ham goríbolla saibo. Itarare to koume jañça zuta mara to asé, muúntu maille to itarare no óibo. Ar itara zedún manúic añára así de decór mazé golai diyé, óiyan óiyan hoi hoi, zedún fuain kemon mari félaiye, zedún fuain jeolot golai diyé, iín koumor muúntu ainar dhól saf. Aijja háille yián hottór ekkán beizzoti fura koumor. Hono ARSAr buli hotá no, fura Ruáingga koumor muúntu, yián fura koumor beizzoti. Ki itará muúntu óde de illa gorát táibo de? Hodún maincé bála hoó fán gorí gorí, bála hoó fán gorí gorí, ARSAr ikká mata fán gorí gorí óde de, ziín hók no sar, ziín decót zaibolla no sar, tarár fúañti sáñt der, tarár fúañti mater, tarár aijjó hoódde añára 500 manúic gorí hoódde giya Ruáingga fonná hoi, ikká fonná hoi, hoódde basi basi 500 manúic gorí, 200 manúic gorí, aijjó uggúa thim banai, aijjó uggúa fouji banai, aijjó koumor muúntu illa gorédde iín, fura koumor ekkán beizzoti no né, Moulana sáb? Ki itarar ahol háiya córom Allar mazé itarare no de de? Hé, Ruáingga koumor muúntu ham goittó mone hoilé no gorók. Oinno decór sáthi noiyé sáthi, tará endilla tákok. Náki endilla mane Ruáingga koum endilla dukkót táile añára tarare besi hái faijjum, e hoi gorédde. Ar noóile taráttu háiya córom sára, tarare eto beizzoti gorédde, tará ar noóile koumor muúntu aái kiyá farer? Aiyér kiyólla? Faida no tákile ele, tará to kessú gorí no farer. ARSA thim alhamdulillah gorí farok no farok, Arkanor zobinor bútore añára mariyóre hók loiyum hoódde yíanor mazé aijjó foijjonto e din ducmoni. Indiyar óite dóri Bormar hókumot, bade Mog bagi óite dóri Ruáingga dhahait ókkol Bangladecór Cek Hasinar hókumot óite no gorédde ducmoni ekkán baki nái. Fura Ruáingga koumor keñil báñgi diyé zuri fuain mariyóre, tará hoddúrot to hoddúrot. Hondilla ducmoni ókkol goijjé de, toóu muúntu aái kiyólla faredde itará, añára koumor ham goijjum buli hoi. Ki itarar beizzoti gorá no gorá, te itarar ki beizzoti goille, itarar ki ar noóile itarar zedún manúic zodi hoi hoi ziyól gola diyé. Itarar ki duniyair mazé, itarar ki Allaye ki ude duniyair mazé añára goijjum de Ruáingga koumor ham hoi banai de itarare. Háiya córom nái ki itarattu? Ziín Ruáingga koumor hók loibálla sar itarare bar bar, bar bar ducmoni gorí duniyaittú furai di, tará uggúa parti tuli hoi, parti banaibo hoi, ham goittó sar de Ruáingga koumor muúntu aiyére. Hottór ekkán beizzoti. Yián buzí soó na Moulana sáb. Onorá hotá tuló na, onorá yarir gurufot, einna einna dhoóñr dhoóñr gurufot asó, iín hotá tuló iín. Itará óde de parti zibá RSO, Nobisong guruf, bade Islami Mahaz, tinúa miliyére gil, lekin óde bútottu dase, RSO ye dase, Mog bagire dase, hoi diye endilla, endilla, endilla gorér, itará aiyér inti ain gorér. Toi aijjó hodún manúic dase endilla, RSOr dase boma goríyére, RSOr tarif gorí goríyére, zen niki Nur Hafez tará hoddin agó ki hoiyé de, onorá añára beggúne funir. Hé, uggúa fouji banadde, tará tába mari Arkan lofélaibo hoódde, edún fouji asé, fighter plane óite taráttu, mani zeilla hoiyé eriya, inta hona hoilé lamba ói zargói. Te aziya itará iín, aziyar ziyán itará goijjé, aziya fura koumor ekkán beizzoti. Yiánor sobok honnúa murubbi añárar, murubbi sáb añárar ekkán buzái aiyó na. Ziín yarir manúic onorá aijjó foijjonto hoódde añára uggúa fouji tuliyére ham goijjum. Zen Rezauddin sáb añárattu uggúa bajir laibo, endilla añárattu fouji bana foribo. Aziya yiántu hoddinor bútore de itará ibáttu lori aái no farer, Arkanor bútore zibá ham gorér, zibá taráre, Arkanor bútore zibá hók loibálla sar, ibáre 99% ducmoni goijjé de. Ére zodi 10% zodi bálai zodi ibáre goittó buli, aziya tará hoddúrot foóñsito. Aziya tará hoddúrottu hoddúrot aiccí, alhamdulillah, fura koumor hók aziya foijjonto loi dibo hoódde yiánor mazé hodún bái ain dase aijjó foijjonto muhálef gorédde. Yiánor mazé murubbi sáb añárar ekkán kessú buzái aiyó na, ki koum endilla, endilla itará, endilla gorát táile ki ibá fura koumor re dhufái di félaiyére itarálla kessú faida ódde. Ziín RSOre muúntu ani, Nobisong gurufore muúntu aníbolla sar, bazi ahaliya Thungin sáb tará neselin, tará bidiyó lamai de, ful itará iín, iínor mazé involve asé diyan, itará fuain iín eçé di feçai diyan Arkanor mazé. Toi yiánor mazé ki iínor sobok honnúa bade iín ki itará endilla gorát táibo de fura koumor hók no saádde, itará fura koumore endilla besat táke de, yiánor mazé ekkán hondilla óibo de murubbi sáb añáráre buzái aiyó na. Fura koumor beizzoti, hottór ekkán beizzoti, hodún átiyar diyé, hodún fuain duniyaittú cóhid ói giyói, tará te zendilla óibo foicá diyére, foicá diyére, honódin jahad hoó de yián endilla 1% uddá zodi tuáñr dilor mazé zodi yián dilor mazé zodi dilot zodi giya aiccé de óile tuáñr yián itiba Allaye kobul no goré buli hoór. Jahad hoó de yián lillah fillah Allar lai, sirif Islamore basaibállai, Islam dóngco gorí félai de yiánollai. Te ARSAr fouji gun deil uddá, itarar fouji gun aijja zedún fuain gura gura fuain 12-13 bosóijja fuain uddá Arkanottú aiyér de. Uggúa Islami Mahaz, te namman uddá no zaner. Te hoódde ki añí last hoódde añí Islami Mahaz, tar sokollán hondilla. Toi iínor mazé iínor ki, itará ki ziín activist ókkol, ARSAre furaiyére tará ki fura koumore borbad dibollai, yián zindigi bór itará endilla saát táibo de, koumor hók no saibo de, náki itará muúntu itará bálai goríbo. Yiánor mazé ekkána murubbi sáb añáráre onorá ei group or mazé zetará asó añáráre ekkána yián buz diyaiyó na, yián itará ki goittó saádde muúntu aró ki goríbo de fura koumottú zana ói giyói. Ruáingga koumottú activist ókkolor endilla biccác, obiccác ói giyói de, kiyólla itará aziyar gótona gán loi fura koum ehón, Itarar uore borosa hodin zindigir mazé ar no rakíbo, no rakíye, no rakíbo. Te yíanor mazé añáráre ki ekkána buz diya, yían murubbi sáb, message lamba ói giyói. Toi onoráre to bout ziín Arkanor hók no sar, ziín ARSA re fúraibálla sar, bout bura bála endilla bout hoó giyé, hoó giyé, ehónor thaimor mazé ze beizzoti kán óiye, aziya haliya fúra koumor beizzoti. Yíanor mazé añáráre ekkána buz diya, yían. Toi biyadobi óile